Jadi hari ini hari bersejarah buat ibebere kami. Pada saat hari ini, tulang bersukacita. Hujangkon hami ma ho bere na gabe bere nami. Tubu ni iboto nami, nang pe paimutut alai anggo parsinuan, tetap ibu yang melahirkan yang ada di Kalimantan. Untuk itu, di mana pun marga Panjaitan, mulai hari ini tetap ibebereku manggil tulang. On ma ulosmu. Parompa. Asa tung parompa ma on, asa tung las dagingmu, las sude ma dohot angka pahompu nami, molo tung so dison pe, naung dison ma i dohot ibebere nami baoa. Las ma roha. Molo tung tu dia pe ho manangka, sai tusi ma ho dapotan angka parsaulian. I ma tutu. Jadi, tonggo baenonku parbue pirot tu simanjujungku na manandahon na satu darah mulai hari ini, na marga Panjaitan, na boru bere ni Panjaitan ho, boru Torus, da. Jadi ma ho sadari on bere ni marga Panjaitan dohot seterusna. Manang na di dia pe adong tulangmu marga Panjaitan, tetap tulang. I ma pesan ni tulang pada saat hari ini. Jadi, horas ma hita saluhutna. Horas, horas. Pemehononku ma ho bere, marhite dengke simudurudur on. Asa tu dia pe ho ma, sai udur ma hamu dohot ibebere nami, molo pe tung so dison ibebere nami, sai udur hamu tu dolok tu toruan. Sulanganku ma ho minum, asa tung dapotmu angka mual na tio, tu dia pe pangarantoanmu, asa tung tio ma dapotmu angka mual na tio dohot angka pandaraman na lomo. Songon i ma, amangboru. Iya. Tulang, hita pardosi. Beta adong dison dongan tubu nami, pomparan ni ompunta Raja Siagian. Asa marnatampak hita dison. Dison hami nuaeng jongjong sian tulang, ompungmu. Ini ompungmu lah, inilah langsung hasuhuton. Hami sian Pardosi. Parjolo, amangboru, bere, pahompu, mandok mauliate tu Debata pardenggan basa i. Ala asi dohot holong ni rohana. Lumobi di ari na uli, di bulan na denggan, di parnangkok ni mata ni ari di bagasan manogot on. Las rohanami, dung huboto hami, ia sadari on ma, i ma naeng ojak ma pahompunami dison, gabe boru Sitorus, nang tu angka tingki na naeng ro, boru magodang ma. Hami las rohanami, lumobi dung dipaboa parumaen niba dison, ulaon di bagasan tingki on. Alani i, di haroronami apala di bagasan tingki on. Amangboru, boru, dohot di angka pahompunami. Laho pasahathon angka adat na uli, angka na denggan. Patuduhon holong ni roha na margelleng i, na marbere i. Acara pagi ini sangat luar biasa dan punya sejarah. Artinya, pahompu kami di sini resmi menjadi boru Sitorus, boru na magodang, boru magodang ma on di pahompunami, di berenami, apala di bagasan. Itu bukan main-main itu. Bukan hanya sekedar bikin nama, bikin marga. Sepanjang umur, sepanjang hidup di masa yang akan datang, keturunanmu, anak-anakmu, cucu-cucumu akan tetap mengingat itu, bahwa kau, Ompung, sudah menjadi boru Sitorus. kalau bebere kami dan boru kami sangat bersukaria, termasuk nang di anggi doli nami ma jo, i ma marga Panjaitan ate. Mansai las roha nami. Alani Ompu, pasahaton nami do tu ho sebagai tanda las ni roha nami bahwa resmi kau saat ini menjadi boru Sitorus. Ya, hukumnya inilah kami nanti untuk masyarakat mendoakan pahompu kami menjadi keluarga dan menjadi berkat Tuhan untuk di masa yang akan datang. Kalau saat ini kami membawa ulos, ini ulos ini sangat dalam filosofinya. Ya, ini mengulosi artinya memberikan kehangatan bagi tubuh. Tapi doa kami daripada Ompung marga Pardosi, lebih-lebih daripada itu adalah berkat Tuhan, firman Tuhan yang mengulosi, memberikan sukacita, memberikan panas, panas dalam arti sukacita untuk kebahagiaan pahompu kami di masa yang akan datang, ya. Jadi kalaupun kami berikan ini, inilah namanya parompa. Parompa ini gendongan. Gendongan, ya, kalau masih bayi. Tapi ini sudah besar pahompu kami, ya. Bintang maratur, Bang. Filosofinya bintang maratur adalah atur. Tertib. Tertib dalam kehidupan, tertib dalam keluarga, tertib dalam berumah tangga, dan juga berpemilih. Jadi saat ini ingatlah, ompungmu marga Pardosi, ya, termasuk dison nangkaning i ma marga Panjaitan, ya. Jadi di sini kami, songon i ma parumaen, ya. Ini ulos ini akan kami kasih parompa ini sama pahompu kami, mangulosi di angka hagabeon, hamoraon, dohot di angka pomparanmu ma tu angka tingki na naeng ro. Asa pasahaton nami ma parumaen, dari depan aja. Iya. Asa sahat ma solu sahat tu bontean. Ia hupasahat hami ulos on parompa on, sai sahat ma tu parhorasan, sahat ma nang tu panggabean. Emma tutu. Ya, songon i ma, asa sahat ate. Laos ulangan nami do, hanya sekali aja, parumaen lah ya. Kasih dulu ikan emasnya. Ini dulu. Ndak, nanti aja. Oh, iya. Selesai. Parumaen aja, kasih aja. Sekali aja. Suap aja. Sekali. Sekali. Iya. Jadi songon i ma ompung. Pasahat hami dison indahan na las, las ma badan tondimu tu angka tingki na naeng ro. Songon i ma dengke na mokmok, dengke simudurudur, dengke saur. Saur parhorasan, saur nang tu panggabean, ditumpak asi dohot holong ni roha ni Tuhanta. Emma tutu. Songon i ma, ala didok na tuatua, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimu ompung, lujuluju ma nang angka pansamotan. Emma tutu. Hita pagabe ma tu madalus na lo, arinta do gabe. Ala naung tangkas hubereng hami, hita rap marsipaolooloan. Emma tutu. Tiga kali. Mandok ma tolu hali horas. Horas, horas.